Koma yamuze muntu yamunathenje imene yamunathenje eti frames yamuchani yamunathenje ya chabwino yamuzi mwachani Malawi momwemo akocha atupa chanda nepa imaswera ndi timu ya Chiposiro pompano apa naivelera kanyapata kuti imaswera ndi amarichani Gugina fast inaruga basala timu inake sinchokuri kuti zigoli za tabwanja apo sindaitolele chabwino sindaitolele ayi chimanga set sindaitolele. What is this? Is Finlanded waya. What is this? 3? What is this? 3? 300. 300. What is this? The 300. Imene ni jani? Nathenje. What is that? 3? Finlanded waya. What is that? Finlanded waya. 300 kwacha. What is this? 300. So, kodi is it akujangati fruit kapena juice? Amajangati chakudya. Yoso. Madimu akunathenje kuno kapa madimu akumalawi kuno. Akumalawi kuno. Ina bullets. Bullets. Zikuenda koma? Sikwenda. Chabwino. Kumene konkulanga? Yes. Ndebati jets football. Ndeit mene. Tsana za jani mene. Timu imene. Yakuti. Exiliti wa. Oh, spelling ndi jani? Ajijo. Spelling ndi jani? Taona na ajijo. Ajijo. Spelling ndi jani? Taona na. Spelling ndi jani? Taona na. Spelling ndi jani? Taona na ajijo. Spelling ndi jani? F? Ajijo kwa mwana kuna. Inu ndi awa. Ajijo. Dalepera ajijo. Ya udi spelling ya jets ikuyambira ndi but yani F cha? Dalepera ajijo. Matala Sabino iyai antuso akunathenje konenga ngati iyai kuyankhule ndi uyu akuthawa spelling ili pomwepo akuti F chakuti iyai tende munade nduzota ndiyakhona ndiyawo ine ndikupasa nimoni eti bona amatekatize wayikhona Sabino timu mbasawora timu yati Masawora to Bullets kumeneko Nation ndi mozi ndibale Sapota timu yati ndo Bullets so wacha Bullets kumeneko kulanga Masawora Bullets Bullets kodi akamene mastoko sira MaNoma dzakaja akandi waro fisting adili ya madidikaja na me kotoko sira MaNoma Truth speak imene kodi tima Christian shiro yanje ari bagwize njiro zose nesana tapita mukati tengere imbonza apopo Yeah. Sabino koma inu zina ndani chikondi nda lipenga kamene ndizake ndija Truth speak anchito yake ndijani amagwize njiro zose nesana monga kupangira chips ndianga nenu amapangira ntchito yanji kubayira chips china nyama kena kutokosera chani mano chabwino iya nkulu tu amene kuno kunathenje tu wanyamula chani Truth speak ditu kodi iniyo can you speak you can speak de apa wanyamula chani Truth speak kuno kunathenje wanyamula to truth speak ditu iya ayeso kuti amayankhula bwino timu matimasabula timu ya Bullets chabwino lero ajicho afikaso kuno kuchani kunathenje ndi ause ndine ajicho tasakumana ndi ajicho nentanyamula chani manja nenani yakumana ndajicho mmanjamu nanyamula Truth speak program yake ndi imene ya Sapota iya takumana ndi kulu amene wanyamula Truth speak tu kuno aji Mtima malopa andi atokoza chabwino basi zikomo kwambiri khalani ndi chani yanuyi
Toothpick. Toothpick. Yeah, ikulu tu amene kukhala ndi toothpick yake iyi. Tikipilire kuyenda unaposo tu iya madera osiyana. Sabino? Nina Sostheni na Adamu. Yes. Timu masoda tigani. Ineo ndiwa Deza. Deza? Yes. Mwavala jipke mmuntu ndija? Yeah, ndike vione. Kepi? Yes. Mwavala kepe? Yes. Pachizungu ndija? Mesa kepi ndiye jukwe. Ndiye chizungu. Yes. Pachichewa mwavala ja? Chisori. Yeah. Yes. Mwavala chisori nanga mwavala ja? I don't know about it. Mwavala ja nanga? Wakula ndine. Zabwino tichezere panja tu achicho afika pano ngofuna kucheza nanu tu basi tu yatabwera ni kulu anga kufika tu pano tu Nathenje tu. Zabwino ino ndime mbapezeka pano Ine mapezeka pano. Koma ine 1 kilo yabe wa asera bwera wachiro tamene kodi izi magwirisa zisulo zosiyana siyana de ichi ndemati chichanichi njanji bwerani kuno mkulu wanga lero mwakumana ndi achichoto pa program timu masabra timenti timu ndina wa silver mabankers maule tatonesa zowawa pambiri tabwerani kuno mkulu wanga maule atonesa zowawa te uyu ri mari 40 by 50 ja taseti za mbali yes amene ndi chani 40 by 50 chani square square chani pajani mali square chani 40 by 50 square uyu ndamena kuzere nyina yose ine ndiko bwerani kulanga bwerani pa kumbi ndifusa zaulimi okay chapa ndaya ni ifika kulanga uyu ndi chani 80 by 40 ja time chapa leo muyangane kunoko muyangane imba ni time bachapa mene amene ndi chani 80 by 40 chani square chobo 80 by 40 iya itu kuno ma square amakaso amayezedwa atu mene tikumverapo 80 by 40 square chani square chobo nditu chabu nanga uyu ndi chani uyu pepani uyu ndi chani amene 30 by 30 jani? Square chobo. 30 by 30 square chobo. Uyu? 80 by 40. 80 by 40 square chobo. Nditu ya kuno to kuchali pacha? Nathenje nditu ya Nathenje iya ikupe. Zabwino. Kodi anduza Nathenje kuwapa samona mangu amatawa? Zabwino. Timu masabata timenji? Bullets. Mukapita kunja? Timu kunja? Nigeria. Akuseka ja? Okay. Nigeria mapezeka dziko lanji. Nigeria kumwevo. Ya mini dziko. Mapezeka dziko lanji. Iya program yake tu timene ya Sapota kucheza hapo tu kuno mayanga Zabwino iya anthu aku Nathenje tu ya kwa kulisa avite nanga mutawa jani Zabwino mayanga kumene kwatela ndi nyimbo ije amati zatonyanya sanje aterala mundiringeni maso inonso zimapira somwe pakonde nde apapo tulizimaenda banji ino mukamaeza amuna zimakhala banji nde azikazawo amati banji aziliso yani basi laeza basi nangosadela ntchito adelala nde tingoyerekeza akuti trouser imeneyi inali 31 nde muibwenze tu pa 13 nde kuti mwachosapo zingati kuko ayosapo 22 pa 31 uchosapo 13 asala 20 cha 22 pa 31 uchosapo 13 asala cha pa 31 uchosapo 13 asala chani matiba 22 asala chani 22 bambanga azimai to asati chainile to apa pa 31 uchosapo 13 asala cha 17
Asala chani? 22. Chani? 22. Amene ni masamu akuchani kuno kuchani? Akuno kwa delala. Kuna Nathenje vetu. Timu Masapota chani manga? Blitz. Blitz. Takuteka tu Airtel top 8. Mnamba? Tinagonjesa timu ya? Silver. Kodi inuso muri bwanji fusolawo ayanke awa. Kumeneko? Ai nendeza mpira sinzitsata. Koma inu masala chani? Ine basi ni mango soka. Mango soko chabudia tamvapo tu pamene pani ndakunyadira ndikudusa mandava chicho yena ngoti ndikapereke sole modete pa 31 chosa po 13 asala cha 22 nditu iya kani yake tu ndimene kuno ndi kupeza tu amayi tu amene kuupasa pa 31 chosa po 13 ansa 22 program yake tu ndimene yachani Mibawa television. Tilie vesi drazozi. Mbati bwanji manga Mibawa creativity. That does. remote Remote. Mibawa Ai mumandiseka ndale. Yeah. Imene yetu ndi Mibawa ndiya kuna Nathenje kunoso imapezeka ndende ndiye imene manga apo tu kunotu kuna Nathenje iya kunapo iya pansika pamene nkuluka zabwino bobo ziwenda bwanji pamene papo ziwenda watu kodi what is this simanga pali ya friend reform iya no mutesa mene tinaona kunseu kuja kuti what is this ndi bwanji 300 what is this 300 chani 300 400 34 acha timbo Masapota atima sindi Sapota milioni kodi chimanga ichi sinanga anthu angojera kuno kwe kodi akudya ngati ma fruits kapena ngati juice ma fruits akudya ngati chani ma fruits ya kunotu kuna Nathenje chimanga chimenechi anthu akudya tu ngati ma fruits nditu ya simu Sapota ya sindi Sapota milioni kodi manga ali pati manga kodi ndiye machani dowe kodi dowe uyuyu akugulisa ngati ma fruits kapena ma vegetables agulisa ngati majani ma fruits agulisa manga agulisa ngati ya majani manga munanena kuti achicho ndi agulisa ngati chani Mango. ma fruits ma fruits simukwadziwa iya akuti iya sakudziwa kuti ma fruits nditu iya kucheza poto kuno tu kuna Nathenje achicho simuyenda lero tu tabwera tu kuno kuna Nathenje kwenda zabwino ndakona zabwino kubatala zabwino mukwendera itiyo ndichani mene ndi software mwaidule ma blues tango tsisani pang'ono ndi apa mugulisa software pachichewa mugulisa cha pachichewa mugulisa mawireless mugulisa mawireless pachichewa pachizungu ndi cha mugulisa soft simana yoti software ndinungodi ine ndikuvomerezana zimene zosiyana ndi software zosiyana koma pachichewa ndi chani zosiyana pachichewa pachizungu soft chani software nditu ya mkulu tu amene yauti akugulisa zinthu pali machani mapatire machaja ma V6 mafoni ndiye mugulisa zinthu zoni zosiyana pachani pachichewa pachizungu mugulisa machani software iya pachichewa akugulisa zinthu zosiyana pachizungu akugulisa ma software akugulisa chani ma software iya akamuna tu amene akugulisa ma software pachizungu pachichewa akugulisa zinthu zosiyana iya amene ndi Nathenje imasunga kape Nathenje ndi ghetto kuno kuma simaso ayina chidomani oimba aja akuchoka munomo ngati tiliso ndiye nochoka ayina chechule maristi akalekale wabiri akuchoka mundipo akuchoka chechule anayimbako nyimbo ayina pamodzi pano mukati mamenyana dzina langa limakhala pompo kodi anambewe anapili ine kamwini sifuna zolongolola
Achokera somuti. Achokera munomo mujani munatenje. Koma pa bench panupo mugulisa cha? Zosiyana siyana. Pa chizungu mugulisa jani? Software ndeto. Akugulisa software. Iya tende. Sabu ino matala? Ndekuita ninakwake maitani na bwanji kulanga. Mina ndingova. Okay, uitani. Okay, simangu tengera customer amene wafikire. Iya, mina makastomala kuti adziwe kuti mugulisa zinthu makopa bwanji. Okay. Simakuwira? Simakuwira. Simakuwira. Kulanga? Yes. Ichi ni cha? Maspogosi. Akakalapo follow. Akakalapo follow. Aduse now. Okay, ndiko ndilawitsa. Imodzi. Dikirani guys. Okay. Iya, kupiti. Zabu ino matala. Zabu ino mayanga. Njiri bwino kainu. Muzagulisa kapena muzagula? Mugulisa jani? Tobwa gani? Tobwa? Inde gani? Nanga kuti kula kwa. Mubanga manje? 250, ma 250 awawa. Ma 250? Inde gani? Okay. Aba 250? Okay. 750. Osera ntati ndikule pa 800. Ndakubera nika penayi. Sikuna ndibere. Nditudi. Mwenena soda? Saidi. Mwine ndile watobwa. Kodi toba limene li pachichewa mati toba pachizungu ndicha? Pajeti parija. Chanduza. Ndai wala tini. Ndajoka kudali. Pachichewa toba pachizungu waini pachichewa toba pachizungu waini kuna teja kuti mai amene akugulisa she's selling what waini eti pachichewa waini nditu waini iya akuti akugulisa waini kuti limodzi ni bwanji 250. Kodi inu magula kapena mbatani? Isari matakula ru malara. Okay, nde 250 mwapase change hawa. Ina inu usunge inuyo. Apase ni pompa. Ndabata. Acha tanka wakolo. Ife ine nimachokera ku Mibawa television. Nimachokera ucha? Mibawa television. Mibawa television. Mibawa television. Timalize te. Timati Mibawa television creativity that does us. Ndati bwanji? Mibawa television vetite malaticha. Kanuzane. Kitachoka kale kuchizungu. Mibawa television creativity that does us. Mibawa television television. Matibaji? Television. Change mupereka? Anipereka. Mupereka akupasa change? Ndikupasani 250. Malawi national anthem munaiva hapo ambati Mulungu dali tani Malawi. Musunge tendele. Telekeze pomwe ipe. Ndepa chapati chati. Oh God bless us. Tiambe. Oh Malawi wote. La denda. Chipana na chizungu. Ya chizungu ichi. Tiambe. Malawi wote. Natokoza iya itu kupesa bo amai to amene ndatokoza mayanga te koma ababa takondera munali anthu atatu so dikirani kai sindina kondera simunakondera abatani ndalama zili kuti akungotiona iwowe wangwati wonelela akutonelela tu pakamo pemene timu masapota timu ya tu ujeno Malawi daima nayo nditu iya tunena matimu aku Malawi kuno matimu aku Malawi bullet inu Malawi okay chablet yankula ndima Malawi imene masapota imachokera kuti imachokera ku bullet masapota Malawi imachokera kujani ku bullet nditu ya maito amene kuno kuna tenja ama sapota Malawi imachokera ku bullet nditu kwenda hapo kuno to iya ito tendende so musika wa kuno kuna tenje ndeya iya mene tikuonera mo iya anthu aliposepose nditu bize iya kugulisa malonda osiyana koma sabu inokulanga ino ndiye dzina ndina Inelembiat.
Lemiat masapota timu yanjine ya kuno Malawi ngati makalabu ya muno Malawi ndi Bulesi mungapita kunja noma kochi tu Malawi so timu ya Malawi kanga tiyamba kuchita bwino pacha masewera ndi chani kati mukajandere kadziwa meja sina kaloweze koma dzulo tasera bwino zedi amati chani timu ija kanga tipakina ndi chani kanga ramati pakina amati cha pakina daso masewera Malawi ndi chani Malawi koma dzina limu dziko limene munaichula ndetu pakina daso iya difference ya ku Malawi ndiye masewera ndi chani pakina daso nditu iya kunena tukankulu tu amene kuti yayi Malawi masewera ndiye maona kuti akochi aja tiasunge kapena tipeza kochena amene anjanitsa ma player amene aja bafuna kwasunga amene jo bafuna kwasunga koje asama dane ndi ma player ya kochi asama dane ndi ma player chabwino kodi kuchapa sisi mapanga bwanyi manga 15 awo 15 nangalaga lisilanga ndila hafu zienda bwanyi 750 chabwino zabwino ndakona ni mayanga atu tandilipirire ndichapishe tsitsi mayanga mwati mwaji Ndili kuti sisilo. Mutumu. Wali munamera mimi. Ndiye tipanga manje. Tipanga manje. Mungo pasani wamerera basi. Ndipaseni tiyo metera. Dama zinga. 2000 mwate. 5 wakuku. Kodi ndi 5? Timu masauta timu ya? Ine. Palibe. Palibe? Tielekeze uyu ndi chani macha? Amene? Matikamba gula kambe ndiye mukamba mene mukale makamba 41 ife ine ndijembo kamba 14 asalapo munga mujenya kamba imunga 41 tichosepo 14 muyetewo 14 achicho marero raji timafa muzili balalisi sina kubalaliseni pamene mukoze klaso mundipase 2000 cheyo kuti ndikametesede ndi bwanji isala 30 isalapo mwa 37 iyai auti salapo 30 jani 37 macha isalapo iba 37 masauda timu yanje Silver ja zina lo sinema ja manza uri silver nyerere ja ndati mukhale kuti timu masauda chitumene timu big bullets mungapita kunja Manchester Mlibaji bana. Dribu kwa inu. Mwatipeza. Ndakuonani. Tiambe hapa kena kwa kwenda huko. Ndakuonani. Mutafika mulijila ule. Mukamaliza kutafuna ndeti yankwane bino bino tisaone za nkama. Mukafuna utafuna ndeti yankwane bino bino kulanga. Nanga potafuna bwangu na maonesa za nkama. Ndi atimanena kuti inch pitches. Kulanga timati inch pitches. Timati banji? Inch pitches. Ndati banji? Inch pitches amene timatazo kunena. Tabagani? Mana nabida. Tingo esa pamene. Inch pitches. Yeah. Kupeza so mbali inaso yansi kamene kuone kuti nisika wa ukulu nditu kuno ku Nathenje nditu kwenda endapo kuona po anawoso anthu oseta zabwino mayanga zabwino ndakuona izi zotani masapota timu ya njini maule popita munditenge maule munditenge tateka chikho chanji top 8 ndudu achifuwa kapula tateka top 8 tinagonjesa nda iyai maitu amene nditu iyai kupitira pa program imene ya Sapota kwenda endapo iyai tetoneso mbali ina yansi komene Sabino, mayanga
Ajicho Zabino. Timu inuma Sapota timu yanchi. Kupenda kwa cheche mani. Mapalestina. Tamenya chani posta mampano. Niko mandai wangu wasoma zitamix naza kwa miziro. Silver, amenya silver. Silver. Utapeka ndio yao. Chiko janji bacha. Ya majito fusena. Top 5. Chiko janji? Top 5. Chiko jani? Top 5. Chiko ja top 5 try menya jani? Silver. Silver. Maule anamenya silver bacho ndakunyandila manga. Zio. Iya kwenda Iya. Ndimene tikoni pamene pakuti ayi barber shop. Iya barber shop ime. Kodi muno makonza cha? Murime mo nyimbo. Maika cha? Nyimbo. Nyimbo barber shop eti. Muya barber shop to imene zake ndi chani? Ben. Beni? Tuma beni ya nyimbo. Iya zina lake akuti imene ndi Beni barber shop imene mapangira mo chani? Zoiga mo nyimbo. Pachichewa ndi kubena, pachizungu ndi baba chani? Pachichewa ndi chani? Baba shop. Pachichewa ndi chani? Baba shop. Pachizungu? Beni. Beni. Iya kunena po tukubena ko waidi. Iya kunena po iya itu kuno tukuye kwa kumene mumu ndi uyu amene khala to ero amene ndi anko yota baba shop. Pachichewa ndi chani? Baba shop. Baba shop. Pachizungu ndi chani? Bening. Bening nditu. Pachizungu ndi Bening koma pachichewa ndi barber shop to kuya kuno to kuno kuna tenje nditu iya zosiyana tuzoti matafuna kulwanga. Tuzoti matafuna nditu. Iya tendipitire ndi program imene ya Sapota kuno to Sabino. Mwakumana ndaji George Sabino. Mofulumina si timu Sapota timu ya? Chabuno ya ajicho ine ai nditu. Kwenda hapo tu kuno tu. Zabino Madala. Kodi mugulisa ndini mizimbe? Ndigulisa. Kodi mugulisa ngati ma fruits kapena ma vegetables? Ndigulisa ngati asa kama vegetables ayi. Koma ma fruits. Fruits. Mugulisa ngati machani? Ma fruits ito eti. Iya Madala to amene agulisa zimbe zimene zisagulisa ngati ma vegetables koma mugulisa ngati chani? Ma fruits ndito yeye akuti agulisa ma fruits ino ndatokoza Madala. Zabino kupenda kusa Madala. Mati chani? Masaje. Awandija? Oil ngitsake massage. Massage. Pachizungu. Brooms. Brooms. Chabuno. Pamene Madala mugulisa chani? Mafruits kamene maveji. Mafruits red. Iya. Kuna tenje Madala amene wakugulisa mafruits. Program yake ndi imene ya Sapota. Iya. Milandu ichandatana nayo amati kuna tenje simnafike lero ajicho afika kuno kuchani? Kuna tenje. Chiribaji 300 business itu ili pamene patu kulu pamene upanga business mamota azipa kachani koma kupanga business kuthandizira banja lake tulimene lilo iya chamoto chimozi akuti chimozi ni banji Alifandi waje 300 kulanga mamuna ziteno mamuna asamatani asamabe mwapezeze ezo apapa mugulisa kati mafruits kamena ma vegetables mafruits ndi iya akugulisa chipanga chimene chikati mafruits to amene akugulisa ngati mafruits to kulu to amene iya kwenda ndatokoza kulanga kodi so simundichonerako pang'ono chabe ningola pang'ono kakang'ono kwambiri iya amene watu majani mafruits
Yeah, ma fruits. Ayi agulisa tu ma fruits itu amene. Ayi tente bilibwere. Teni kwenda banja mama yanga. Banja beba ningo kana wapa. Malonda avuda. Kodi yanu ndi gani kabena business? Business. Si jani? Si gani komandi jani? Business. Zikumaenda koma? Zikuenda pang'ono pang'ono. Timu za mpira zitu mwina anthu amangonena mpira inu masauda timu yanji? Ayi ndisinasokolo mpira. Koma machani? Ni makonda za mapemphero. Tinene mbo verse imodzi. Masali 119 verse 11. Ndinabisa mawu anu mutima mwanga kuti ndisalakwire chani? Ndisalakwire inu. Sichonje? Masalimo 119 verse 11. Ndinawabisa mawu anu mutima mwanga kuti ndisalakwire chani? Mayanga verse imene ndinaphunzira ndili ku Sunday school imene nimaidziwa nimaikonda kwambiri ndi imene iyi. Chifukwa yake ndati musanamalize ndikuchulire ndine. Ndimapemphera mpingo umene anatipasa Mulungu Anglican. Ndati ndimapemphera Anglican. Inu Baptist. Chani? Baptist. Manga. Baba mpingo umene unabalana uti baba ndiye utiyoso. Baba chani? Baptist. Spelling yake ndi chani? B-R T-City. Ndichocho. Hiyayi apamene patuti. Kodi manga business yanu ndi gani ngambira business. Umene kuchema ndi business kapena gani? Sibuli bananga. Hiyayi. Zigegetu kuno tumanga natokoza ready? Ngasifuni kula tomato. Ndiribe ndirama ina iliyonse. Ayi ndi nyamata ooneka bwino. Munena zona. Nyamata otani? Nyamata ooneka bwino tatigula. Eti zona ni nyamata ooneka bwino? Handsome. Iya akuti achicho tu nyamata ooneka bwino tukunena mayanga nthawi nani zakabweraso zakugula apa ndilibeke nakati concert. Ubwera yani basi. Muli ndi 500. Maplayer kunjeti. Amatala ndimo amenya top button. Zina nda? Kumbukani kolo wa pili. Kumbukani kolo wati. Mukapita kunja ama sauti ya? Sisi sapota timu wese kunja. Malawi mukabwera kuno kuna Silver Strikers. Cha? Silver Strikers. Strikers is spelling nja? S-T-R-I-K-E-A-R-S. A-R-S. Chabuni ya Strikers ujawachokapo aikapo A nditu. Kulena kwa kulu tu. Nakandine? Ndiya kulena kwa kulu tu amene nditu. Zabu na kulanga? Ine zabu na bwedu. Spelling Arsenal. Arsenal. A-R-S-A-R-N-O-A-L. R-N-O chani? E chani? N-A-L. Jamaa mwasi. Munanena bwino za ndema ncho sapo so. Nalakwitsa. Ndema ndi bwanji spelling? A-R-S-A-L-N-A-L. A-L-A-N spelling ya Arsenal tukulu tu amene kutipasa spelling ya Arsenal koma ndizirako A-L-N spelling ya Arsenal tu ya amene wanena amene koma ndizirako chani A-A chani A-L chani N-Yeti A-L Malawi kuno kumasapota ndikabwera kumayi kuno ndimasapota Big Bullets mukapita kunja ndimasapota Manchester kodi pacha Manchester imachokera dziko lanji sindikudziwa tu koma bwana koma kodi chiyambe chakunja fuso ndiupeza nalo komweko Malawi kuno masapota mukabwera kuno Big Bullets mukapita kunja Manchester imachokera mu dziko lanji ndikuiwala dziko mukuiwale chabwino ndi mayanga pakati pa ma passport amavute kodi passport yanu munakonzesa litiro ndilibe passport zampita mmasisata bwino mukabwera Malawi kuno masapota cha Big Bullets mukapita kunja Manchester United makafikira dziko la iya ndilibe passport ndeuti sindimangosapota koma ine ndilibe passport funso linali loti cha kodi ndikapita kunja ndimasapota chani ndiye munatibwa ndimasapota Manchester United passport mutani ndilibe ndimangogwisa ntchito brain bini bawa imene
Yeah, mayi to amene ndipo timati mibawa television creativity that dazzles. Kane nani? Mibawa creativity that dazzles. Ndakuona. Ndakuona. Ulibe ulimu apa mpano ndigunda apa. Posiba malo sio mpano ndigunda. Ana kuno sobanji. Alibe ulemu. Alibe ulemu. Ndiye tauze na nene kuti mibawa television creativity that. Nena creativity. Tibwerani. Tibwerani. Light ino. Ojambula kale. Majama chimwazi chomwe. Iya kucheza hapo tukupita tu kuno pachambati ino Sapota timu ya? Aseno. Kodi mazira? Mukulisa ndinava? Akusenya maromo. Kodi mazira akuno mazira amene wao. Kunoko ndi ma fruits kana ma vegetables. Tikamaja pa chiwaya. Tiajenga ndi ma fruits kana ma vegetables. Ma vegetables Tate ndikatenge polimozi. Tangoteka ndi polimozi. Pachichewa ndija? Pachichewa? Eke. Ya nde amene wae tukwaja pa chiwaya panopo. Mayanga. Mene tuone nawe mazira wawa tukwaja pa chane si tukuja ku nyumba tukwaja ngati pa chane pa chiwaya tukwaja ngati ma fruits kana ma vegetables ma vegetables iya kunena tu kuno kuna tenje kuti mazira amene opoti tukwaja pa chiwaya tukwaja ngati ma vegetables ndiye kani yake ndi mene achicho macho pangana nawo mayanga ine ndapangana nanu munangofuna tijambulise limodzi Matala zabino? Mazira wa tuwaja pa chiwaya tuwaja ngati ma fruits kana ma vegetables. Maja? Tuwaja ngati ma? Kabela ndo mafumi msandope Matala. Tuwaja ngati maja? Tuwaja ngati ma vegetables. Ma vegetables Ana wama kukomera ni panopo. Magulisa ndino ya papa. Nanga tuja kati majani? Majani? Ma vegetables. Yeah, mazira amene wa kunoko tikwaja ngati ma vegetables nditu kandi a vegetable kandi chani. Koma tikwaja ngati ma vegetable. Achicho. Sabu nkulanga? Ball pick man here. Mazira wa tikwaja ngati chani koloko ma fruits kana ma vegetables. Ndio. Tikwaja ngati ndio. Fruit kana ma vegetables. Batala. Iyai kanga ndi iyai ziri koma iyai program yake ndimene ya Sapota tiye ndipitire kuenda poto kulanga sabino ndichanda kameneka ma headset kodi kacha timamvala kacheni timamvala mukhozi kacha timati kacha baja necklace pachichewa pachizungu timati cha singatokoziwe koma pachichewa timati chani pachizungu timati chani pachichewa timati chani necklace pachizungu singatokoziwe timakavala muchani ichi ndi cha mukhosi pachizungu ndi cha khosi ino ndi awa Samba kale kukupewani. Tatafasani. Ngati wankutona na skulu awa adeka komene ndodziwa kwambiri. Zina nunda? Alfred. Alfred. Amma Sapota timu ya? Manchester City. Manchester mayankulu awa bwino pano mwamba odeka so bani. Manchester City. Imachokera kuti. England. Nzinda wanji. Etihad. Etihad. Imachokera nzinda wachani? Wa Etihad. Yeah, Manchester City imachokera nzinda wa Etihad. Timafala cha? Necklace. Pachichewa necklace. Pachizungu simudziwe. Koma pachichewa mbudzoti ndi chani? Necklace. Bwanji tiyambeka yao. Atambalawini sana kola limodzi. Ichi ndi chani? Kuto. Pachizungu. Ndeno sicha. Pachizungu ndi chani? Ide nakufu paliana muchita manyazi lo mukozone nose pachizungu nose No. pachichewa Nose. Pachichewa cha
Kuru. Kutu pachizungu Nose. Nose. Pachichewa Kuru. Kutu pachizungu pachizungu nose. Iya kuno tu kuna tenje tu kunena kwa nkulu tu amene kuti wafa. Iya program yake tu ndimene ya Sapota titu aya chenchende ground nuts mugulisa kati mafruits kapena ma vegetables mafruits iya kuno kuna tenje akugulisa mteza umene ngati chani mafruits ndatokoza iye program yake ndimene ya Sapota abalanzanga Sapota anabwera tu kuno tu kuna tenje funa kuenda endapo funa kuvapo komanso kwa kuno tamvapo za mafruits tamvapo za mazira amene akudyedwa ngati ma vegetables kuno kuna tenje komanso tamvaso za mkulu tu amene tu wavala tu akuti pachichewa wavala necklace koma pachizungu sauzo necklace yo ndichane nditu komanso kufuza kuti kutu pachichewa pachizungu no bwanji madzi anadzadza pa ground ndeya imene tikuoneramo anthu pamenepo kudandaula kuti pamene kuonera koma iye apanalitu madzi anthu enaso ndi amene ali pamenepa ndithu ali pamenepo kuona ndithu iyayi machiraja timanyamulirapo anthu opweteka ndi amene anakhala ngati amvulere komanso enaso iyayi ndikupita kuona kuti amene zampweteka akakolope kunyanja ndithu ndeyayi kunali kuchosa madzi ndithu kuchosa pamene pa ground kukapa madzi pang'ono pokha abalanzanga tiyeni tione kuti zinali bwanji the good the bad and the ugly tisanateno bwanji tingokumbusana kuti musayiwale kuvoteratu achichotu pa namba yatu imeneyi star 364 kenako hash kenako mukavotere kuti personality male personality ndi TV personality ya male ndikapezatu achicho namba yawo ili pa namba 111 alisotu pa namba 1 voti yemuta kuvota usangovota kamodzi koma votani kambirimbiri kuti inu mwapasa mwayi achicho oti awine ndithu abalanzanga tiye tione pamenepa panali nzeru zosiyanasiyana ena ndi amene wati kutenga iya chimenechi kukapira madzi kuti chimenechi chikakape madzi ndimene tikuonerapo komanso ena anakatenganso tuchirona chinali pamenepoponso kukapira madzi kodi madzi tingakapire pamenepo tiyeni tione pamenepo kuti amakapa bwanji zinali tu zosekesa zosangalatsa kuona kuti madzi ena ndikukatenga tuya chinthu kati timene pang'ono kutenga timene amapangira training kumakapira madzi koma iya akocha kuti iya inu mutonongera katundu wathu ndikunalitso kulandidwa ndithu koma game itaseweredwa ndipo imene unondo kuti ayi mpira unavuta abulesa amatsogola ndi zigoli ziwiri koma anabwezesa zigoli 2-2 kumenekonso MaNoma ndikuona zokoma ndithu abalanzanga kodi MaNoma anaona zotani koma anthunso akunena zotani za MaNoma bwanji tiyambe kumva anzathu Silver amene tu amanerapo za MaNoma kuti MaNoma achitaya tiye tione pamenepa. Yes, amene otu analitu Silver mabankas kunyadira kuti achiko achitenga kale kungopita kulilongwe kupita kuplanta yakango wanitisa malemba ndipo Dipaseni jiko. Mungo dili display mili dili gani? Iki basi. Taduligira nani yata banka jongolero mabanka. Mati banji.
Super League ya talero. Bweleza so. Kodi mati spelling league ndi chani? Chitamu sana fuza spelling ngoma kuti league ya talero. League ya talero. Spelling ya league ndi chani? Ndango yankana elo musao bacha. Tayange ni spelling ya league ndi chani? Kuloga spelling ya league ndi chani? Yes, amene oto analitu asiliva mabankas kunyadira kuti alichiko achitenga kale kungopita ku Lilongwe kupita ku planta yakango wanilisa malemba ndipo iwo akutena chocho kenakonso tu chimene soto ena tinaka kumanawo pasivo anamalira acheya a timu imene ito ya MaNoma ndithu amene watu kuti acheya amasapota apa Central Region kodi iwo akuti tu bwanji abalanzanga 10 tipe kuti amenewa akulira bwanji kodi ayankulika abalanzanga 10 taone amenewa. Kunotu anthu akukapa madzi kutantani MaNoma kuplanta yakuona kuti zawo kumeneko zosayenda ndithu. A chairman a Central Region a timu imene ya Nyerere akuti tu bwanji kulwanga nyimbo wanayimba bwanji akuti ani opanda ndipo chaka chonse chitangolima opanda ndipo anapereka kale ndithu ndi chimene chili chipepeso MaNoma season inaso opanda ndipo ye mwina kuti kastero chifukwa kumabwerako ndi ma9 zigoli 22 zigoli chakuti koma iyayi Super League imene ambati atenge icho zikuoneka kuti zinthu zagwirato iyayi ng'ombe zayang'ana kuti dashboard mwati bwanji akuti ligi imoyo chapasipasi ndi imeneyo ikunena kuti ati chaka chonsechi imenya ntchito opanda ndipo pang'ono pokha tioneso anyamata amenewo akuimba nyimbo imeneyi yokuti opanda ndipo MaNoma akapo opanda ndipo. Opanda ndipo tipange bwanji nje ngati finals timenya ndi silver finals timenya ndi silver desimaten pepeso tukulanga iyayi kunena atu amene ndi MaNoma ndithu ali pamene ndithu mkulu wamasapota onse kuno ku Central Region ndi amene tu ali pemene akuti timu yake yachoka opanda chani kodi nyimbo muti Great Angels opanda ndipo iya nyimbo ndi imeneyo opanda ndipo MaNoma achoka ndithu opanda ndipo ndithu 2-0 kumawina koma iyayi kuperekesa zigoli MaNoma. Ena son kumana kuti zikutekeka lero zini MaNoma dusane masivu ndithu chitsogolo chathu chili pachi kuti sika ichiwerengerame 100 million good
the bird and the agripa program ineyi ya Sapota achicho ena kumene kuti achicho simuzatheka. Abale zanga ndithokozetu wa Tom amene ndinanayetu pamene pakuoneseza kuti zinthu ziyende bwinobwino jambula bwinobwino komanso kwa Tinganyama amene tinapita nayetu komwetu ku Nathenje amene anakajambula program imeneyi ku Nathenje takaonanso ku Nathenje kumvapo zosiyanasiyana akulu amene akuti amagulitsa maradio ndi iye maspika akuti iyeyo amagulitsa ineso tamvatu pamene patitu muna lino ndine George BNP pa program imene ya Sapota koma tisayiwale kuchita dial star 364 hash ndikulowa mmene momwe mpaka mukapeze pamene palembedwa George BNP pamene mukafika amenepo mukangochita press 1 mukapanga 1 ndikuti mwamuvotera George. Mavotiwa si kuti muvote imodzi, votani mmene mungavotere kuti mupereke mwayi kwa achicho ndithu. Sapota wankolo ndithu ndithokoze mujandanena kwa inu Malawi nonse amene mukuonesa padali pano kuona kuti mavoti akudusa ndithu kuti ayi tiyeni memane kuti achicho apite ndithu. Program yake ndi imene ya Sapota ine George BNP ndikuti zabwino zonse. Madziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama ena amakonda mkaka wotusa chokere kunyama zimenezo timadziwa ife kuli Longwedere ali Longwedere akupangirani mkaka kuchokera ku soya mkaka dzina lake ProMilk kuchokera ku soya komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka wokoma mkaka wopatsa mphamvu mkaka olimbitsa mafupa komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. ProMilk kuchokera ku Longwedere mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri khalani athanzi imwani ProMilk mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Longwedere. Mukananso bwanji lero hayi mkaka umenewu yayi imwani mkaka ProMilk. Inofuna kupikula ProMilk phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741 mulankhulane nawo ali Longwedere.